بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хьоме вежарий, тахана вай керла хьаша ву, кхуьнан цӀе Бекхан ю, кхо ша вовзуьйтур ву ша. ХӀокху дуьненан юкъера нохчийн кегийрхой дагабовлуш урхалла ю кхеран кхоьллина. ТӀаккха цуьнан болхах лаьцна, шаьш бина болу кхиамаш а, царах лаьцна кхо дийцур ду-кх вайна, Дала мукъалахь. Вистхилахь, Бекхан. Ассаламу алайкум массаьрга. Сан цӀе Бекхан Саиев ю. Со CYC олуш организацин куьйгалхо ву, Чечено-Юрто-Калининский комитет. Цу юкъа бохуш дуьнен тӀера тайп-тайпана пачхьалкхера кегий нах бу, дӀалаьцна Турцера, Иордания, Грузия, тӀаккха Канада, Америка хьашца 18 пачхьалкхе юкъа бохуш кегий нах бу цу юкъахь. ТӀаккха и кхоьллина, маца кхоьллина аша иза? И кхоьллина ю, 2016 шарахь кхоьллина ю, Бельгехь, Брюсселехь. Цигахь олу кхуллуш хенахь, цу юкъахь хилла берш Норвеги, Дани, Канада, Бельги, иштта тайп-тайпана меттигашкара кегий нах бара. ТӀаккха цига кхайкхина, цу юкъа, и кхуллуш хенахь юкъахь дакъа лаьцна, цига бухара нохчийн диаспора куьйгалхо уьш а бара. Бекхан, хӀинца шу оцу урхаллин юкъахь болуш декъашхой болх буй, цунах лаьцна дийцахь тӀаккха? Вай урхаллин юкъахь структура юьйцур ю вай. Цу юкъахь амбассадорш бу. ТӀаккха амбассадор о вайра и, вай ма-даррича, тӀаккха наха ма-моьтту, тӀаккха амбассадор иштта и хӀума дац и, но иза представительство ю. И ду вай пачхьалкхехь. Иза ю вай, тӀаккха лидер а ву вай, тӀаккха амбассадор директор олуш иза ю, тӀаккха иза амбассадорш царна тӀехь урхалла дар аьлла хӀоттийна, иштта структура вай. ТӀаккха иза, и амбассадорш дуккха нохчий Ӏаш болу пачхьалкхашкахь бу вай, Европа, Северная Америка, тӀаккха Ази, иштта тайп-тайпана меттигашкахь. ТӀаккха шу вошах кхетар, вошах шаьш, шайн болх буй, шаьш беш болу. И болх муха дагабовлуш, муха, и юкъаметтиг муха лелайо аша? Тхо шарахь шозза-кхузза тхьана пачхьалкхехь барт а бой, воша кхета тхо, шадерш, жамӀаш деш, дӀадаханчу шарахь вай хӀун дина, тӀейогӀучу заманахь вай хӀун дийр ду олий. А уьш дуккха хенахь вай ма-хаъара гена Ӏаш хила тела, я беш болу гулам а, цхьа хӀума дийца дезаш, дагадовла дезаш хилча, онлайн гулам бо. Дукха хьолахь кегийрхой бу-кх шу юкъаралла, оцу урхалла юкъахь буй? Дукха хьолахь. Кегийрхой бу, но тхуна юкъахь цхьацца берш ма-даррича цхьацца къанлуш а ду тхо, ма-даррича, но дукха берш кегийрхой бу. Бекхан, тӀаккха шайн урхаллан шаьш кхоьллина йолу цуьнан Ӏалашо йийцахьа вайна. Вай уггар коьрта Ӏалашо нохчийн мотт, нохчийн истори, гӀиллакх, иштта и хӀумаш ду вай ма-хаъара, вай арахь хила тела, тӀаккха вай тӀекхуьуш долу чкъурана шайн бух, шаьш мичахь хьадевлла, и хӀумаш вай дицдаьлла, и Ӏалашо ю тхан. ТӀаккха кхин цхьа Ӏалашо ю вай, иза Ӏалашо кегийчу стагана дешийта, деш цхьацца хӀумаш ду, масала, цхьа мотт Ӏама лууш валахь, и кхечу махка ваха а вахийтина, цуьнга мотт Ӏама и аьтту а беш бу вай царна. Вай мотт Ӏама дӀавахачу стагана вай цунна шадо аьтту беш бу, чохь а меттиг, доьшу школа, цигахь иза оплатить еш, тӀаккха яа а, мала а латтош, ма-даррича, шадерг цунна деш, цо цигахь дешчарна. ТӀаккха и деш ваьлча, цунна диплом луш ду, и диплом хӀокху дуьнен тӀехь, массо а меттехь признать диплом ду, Education First бохуш компани ю, хӀокху дуьнен тӀехь тайп-тайпана меттигашкахь, тайп-тайпана меттанаш Ӏамабеш, иштта царна иштта болх беш хӀума ду вай. Иза дика Ӏалашо ю шу, Дала мукъалахь, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха цхьа вахийтина, цхьа юьхьиг йолийний аша цу белхан? Масийтта стаг вахийтина меттиг нисъелла вай. Масала, хьалоцу вай Дубай. Цига Ӏарбийн мотт Ӏама, шиъ вахийтина хӀума нисделла вай. ТӀаккха английский мотт Ӏамабан Сингапуре, Южная Африка, Мальта, иштта тайп-тайпа меттигаш вай, и хӀума дина ду вай. АлхьамдулиллахӀ. Иза дика ду. ТӀаккха хӀинца 7 шарахь шаьш бина болу балхах цхьа доцца жамӀаш дича, цунах шаьш бина болу балхах лаьцна дийцахьа тӀаккха хӀинца, хӀун аьттонаш хилла шуна, и мотт Ӏамабан саг вахийтина аша, делахь шолгӀа хӀинца кхин дӀа, кхин хӀун дан дина шуьга? Оцу хӀокху организаци хьаеллачу дуьйна дӀа, тайп-тайпана хӀумаш ледина, и цу хенахь хилла йолу организаци, хӀинца организаци дика башхалла ю. ХӀунда аьлча цу хенахь кхин башха дукха нах а бацара цу юкъахь, хӀинца аса ма аллара, Верит пачхьалкх ю цу юкъахь, кхидӀа а и шоръян Ӏалашо йолуш ду вай. ТӀаккха уггар коьртаниг, вай ма аллара, нохчийн мотт, курсаш ю вай онлайн дӀайолийна. И курсаш кхин шоръян еш ю. ТӀаккха иштта цу тӀехь и Ӏалашо ю вай нохчийн маттана. Бекхан, вайна ма хаъара кхузахь, вай Ӏаш долчу пачхьалкхехь, Норвегехь, ТЮФ олуш йолу цхьа организаци яра кхоьллина. ХӀинца йолуш ю иза, болх беш ю. ТӀаккха и кхуллучу хенахь цу юкъахь дакъа лаьцна, жигара дакъа лаьцна хьо а ву цхьаъ, цунах лаьцна дийцахьа тӀаккха и кхолла муха дагадеара шуна, цу тӀехь хӀун болх бира аша хӀинца, тӀаккха цигахь цара беш болу балхах лаьцна? И организаци, ахьа ма аллара, хӀинца йолуш ю, Чеченский ungdomsforening олу цунах, нохчийн маттахь аьлча, нохчийн кегийрхойн юкъарло. Иза 2012 шарахь кхоьллина ю. Уггар хьалха и муха ду дина аьлча, цул хьалха хӀокху Норвеги Arbeiderparti бохуш парти ю. Со цу юкъахь вара, цу юкъахь волуш хенахь тӀаккха тайп-тайпа организацешна вовшахкхетар нислора, тӀаккха хӀокхеран цу хенахь хилла болу министраш, сиясаташ нохчо ву аьлча, типа, шу цхьа организаци ю, кегийрхой йолуш, иштта хаттарш лоттара. Яц, яц, хӀунда яц ша олий, ма дан дийча, иштта кхолла йизара аш, олий, шуна гӀо до, аш хӀума дийча, шаьш накъост йийр дара шуна аьлла. Иштта Ӏалашо йолуш дӀадолийна хӀума дара. И хуьлуш хенахь тхо ялх стаг вара. Иза ас ма аллара, 2012 шарахь. ТӀаккха и хӀума иштта гена дер, иштта дика дӀагӀо ду аьлла, тешна дацара тхо, вайга далуш дерг дийр ду вай аьлла, вовшахкхетта, иштта 2012 шарахь кхоьллина организаци ю. ТӀаккха со цу организаци дуьххьара куьйгалхо ву. Ма дан дийча, цига хоттуш лууш хоьттина вацара со. Бекхан, тӀаккха оцу ТЮФ организаци ю, хӀинца ахь йийцича йолу, цара бина болчу балхах лаьцна дийцахьа вайна тӀаккха. ХӀинца а беш болчу балхах. Ах, вай тайп-тайпана конференцеш йина, масала, Норвегехь хуьлуш йолу выбораш, парламентский выбораш хуьлуш хенахь, хӀокху Норвеги мел ю уггар южная точка, да северная точка, хаса бохург ду, нохчий Ӏаш болу меттиг, и цигахь болу баллотироваться деш болу депутаташ цу хьакъ кхойкхуш. Нохчийн кхуза боху Ӏаш болчарна и церан хӀун Ӏалашо ю, и тӀаккха вайна цаьрга хӀун накъост оьшу, и тайпа иштта, шозза иштта конференцеш йина. ТӀаккха нохчийн мотт, вай ма-хаъара, бицлуш бу, тӀаккха цунах лаьцна конференци, тӀаккха цхьа хан яра, 2014 шо иштта цу хенахь, ду, Сири дӀа а оьхуш кегий нах бара, тӀаккха цу хенахь дӀа а оьхуш болуш нохчий бу аьлла газета а доладелира, тӀаккха ма дан дийча, вай цӀе цхьа вон агӀо йийца йолуш яра. ТӀаккха вай цхьаъ дан деза аьлла, цунна дуьхьал вай интервью элира, вай цу хӀуманна цара дуьйцучунна вай реза дац, иштта дац. Юха тӀаккха вай шозза конференци йира, вайга кхайкхина полицейскиша бара, дин хууш, буса дин хууш берш бара, тӀаккха вай нохчийн истори хууш берш бара. Иштта шозза и конференци йира вай тӀаккха. Ас ма-аллара, со дӀаваьлча, цул тӀаьхьа цхьа тайп-тайпана гуламаш хила те, конференцеш хила те. Бекхан, вайна ма хаьара, аш бина болчу балхах, цхьацца диэшначу пачхьалкхашкахь, Сири хуьлийла иза, тӀаккха цигахь цхьацца гӀурба даш хӀума дина аш, вайна ма хаьара. Цунах лаьцна дийцахьа тӀаккха. Шаьш цу агӀор шаьш бина болчу балхах. Турцехь мохк-бехкаш дуьйна дахьа, Турцини, Сирини иштта гӀо оьшу, гӀо деш хӀума ду вай дӀадолийна, цу хенахь дуьйна дахьа. ХӀинца и хӀума сецца дац. Турцехь мохк бигинчу хенахь цигахь вай бухахь волу Сивайс организацин амбассадор цо хаам била, иштта мохк бигина, шаьш цига доьхуш ду. Нохчий Ӏаш юьрташ яра уьш, Чардаки, Гуручи бохуш юьрташ, нохчий Ӏаш, шайн хьал дуьйна дӀабахана нохчий Ӏаш. Уггар дӀакхаьчна тӀера уьш бара, ца дӀакхаьчна, цигахь обстановка муха ю хьажа-хьажана, тӀаккха вайга далуш агӀо вайн царна гӀо дира, вай цаьрга мобильный тӀенош ийцира вайн царна, тӀейоха, я амма вайга далуш и хӀумаш дира вай. Юха марха баттахь, марха доссийна. Цаьрга марха доссийча, иза эццу юрт, эццу шина юьртахь, иза а деш, иза дира вай. Ткъа хӀинца гӀурба долуш хенахь, Сирахь юрт ю, Расул Ӏайн бохуш. Уьш а хьал дуьйна, 200 шо хьал дуьйна дӀабахана нохчий бу. Царна гӀурба доккхуш иштта и белхаш бина вай. ТӀейогӀуш самахь, и хӀумаш кхидӀа дийр ду вай, деш ду вай. Бекхан, тӀаккха хӀинца вайга ладугӀучеран хаттар кхолла там бу. И шуна и рицкъ мичара даьлла царна гӀо деш долу аьлла. Иза нехан сагӀа ду я шуна иштта цхьа кхин агӀо ю шу цигахь? Цу тӀехь цхьа шеко йоцуш иза нехан сагӀа ду, наха луш, шайн тӀера луш сагӀа ду, массара тайп-тайпана пачхьалкхера, Норвеги хуьлу, кхин пачхьалкх хуьлу, массо меттара, вай ши аьтту болчу царна тӀера сагӀа ду, тӀаккха массарна дакъа мел лаьцначарна Дела реза хуьлда, Дала шен дӀа дойла аьлла ду вайн. Амин. ТӀаккха хӀинца нохчийн тарихехь цхьацца билгалдевлла, цхьацца денош ду-кх, 23-гӀа февраль олу-кх вай, масала. Оцу дийнах лаьцна иштта цхьацца белхаш бина хаьа суна аша, царах лаьцна дийцахь. 23-гӀа февраль баттахь, иза хӀокху шарахь санна, ТЮФУ, Сивайси чӀогӀа билгалдоккхуш ду. ХӀунда аьлча иза вай дӀадохийна де лууш ду. Цу дийнахь истори кхайкхий, я и де дийца хуу вогу цхьа кхойкхий вайн юкъара. Вайн юкъа бохург ду, баккхийчарахь кхайкхий, иштта хӀумаш ду. ХӀинца билггал ала хууш дац, хӀун шо дара иза, 2016 шо дара, я 18 шо дара. ТЮФУ представительш болу меттигахь, Норвегехь, хӀора шахьарахь и де билгалдоккхуш, хӀумаш, нах вовшахтухуш хӀума дира массарна и дуьйцу иштта тӀаккха. Цхьацца меттигахь и 23-гӀа февраль газете а тухуьйтура вай. Бухахь бу норвежцашна и хӀума дӀадовзийта. АлхьамдулиллахӀ, иза дика ду. ТӀаккха хӀинца кегийрхоша муха дакъа лаца, Норвегехь Ӏаш болчу кегийрхоша муха дакъа лаца цу аша беш болчу белхан юкъахь? Кегийчу наха дакъа лоцу, амма жимма арсамо дакъа лоцуш балахь, дика дара хета суна. И дакъа ца лоцучарна иза бехк ма дан деза, церан шай бац, иза церан чуьра дуьйна, церан дай-наной бехк хета суна, хӀунда аьлча иштта ховш кхечу бу шуна аьлча, цига и нах цига хьабаккхийта. Вай я цара цхьа а копейка яла езаш яц, шадерг дарам хуьлуш ю, юуш ерг, буьйса яккха хуьлу, я кхин ерг хуьлу, шадерг а вай ма дан дича царна цхьа пайда хир бацара теша, цхьа хӀума хир дацара бохуш, иштта царна сагатдеш арадовла дезаш ду вай, тӀаккха вай, масала, вай гӀиллакхаш дицдича вай, вай мотт бицдича, тӀаккха вай нохчи алар жимма хало хир ду. Вай ма-хаъара аренца Ӏаш нах ду вай, тӀаккха нохчийн мотт, гӀиллакх, гӀуллакх кегийрхошна юкъахь ларъян атта дац кхузахь. ХӀинца шу Ӏалашо ю элира-кх ахь нохчийн мотт, гӀиллакх, гӀуллакх ларъян. Цу тӀехь хӀинца окху аренца Ӏаш болчу вайнаха, баккхийчара а, кегийчара а, дин девзачара а, вай муха кхидӀа болх бича, я шуна цхьа накъосталла эшча цу тӀехь, хӀун дича бакъахь хета хьуна? Вай ма-дарра дийцича, вай беш болу болх вай массара а цхьаьна бича, алсам пайда хир бу хета суна. Кегийчеран организаци хьалаьцча, диаспора хуьлу, я маьждигаш лелош берш хуьлу, массара а вай цхьаьна бича, алсам пайда хир бу. Вай тайп-тайпана организацеш лелош, вай хӀумаш лелахь, кхин цхьа хьалаваьлла цхьа кхин даккхий хийцамаш хир бу аьлла ца хета. Цундела вай ма-дарра дийцича, вай вовшах гӀо а деш, баккхийчарна, кегийчарна вовшах гӀо а деш, кегийчарна баккхийчарна гӀо а деш, тӀаккха вай массара а цхьаьна болх бича, алсам пайда хир бара аьлла хета суна. Дала мукъалахь, Дела реза хуьлда. Хьуна, Бекхан, Дела реза хуьлда, тахана хаттаршна жоп даларна, шаьш беш болчу балха тӀехь Дала аьтто бойла шу. Амин. Дела реза хуьлда. Лекхарчу кхиамашна тӀе а кхиабойла шу Дала. Амин. Дела реза хуьлда.